Hola, bienvenidos a un nuevo video. Hoy día vamos a estar jugando Assetto Corsa. Disculpen el sonido que va a sonar ahora. Listo, ya, está solucionado. Bueno, vamos a estar jugando Assetto Corsa. Vamos a estar en Cemetín con el Subaru Impreza 555. Con el livery de Colin McRae, si no me equivoco. Vamos a ver en el showroom, además de verificar un poquito el modelado. Así es, el modelado, el modelado es Colin McRae. El modelado me gusta. Bastante, me gusta bastante. No voy a mentir, me gusta bastante. Y, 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 ¿Y qué era lo que iba a decir yo ahora? Pues se me olvidó. ¿Qué se le va a hacer? Se me olvidó. Ya, lo que yo iba a decir ahora es que por alguna razón, bueno, ya no sé. Pero eso sí, ¿por qué diablos tiene hipermetropía cuando me quedo quieto? Mira, mientras más zoom hago, más hipermetropía le da. Ya no veo. No veo. Juan, no veo. A miércoles. Ya, bueno, ya, esto no importa. Ahora el punto es que vamos a ir a Cemetin. Vamos a probar qué tal el auto. Y vamos a ver qué tiempo hace. Una vez tengamos eso, ustedes se pueden ir. O si quieren lo pueden adelantar. Me da igual. Vamos a hacer un tiempo. Vamos a ver qué tal el auto. Y bueno, yo creo que... bueno, como el video anterior, ¿se acuerdan que yo puse una tablita en la descripción con los tiempos? Bueno, esto va a ser lo mismo, pero va a estar en la misma tabla, pero además va a estar el Subaru. Listo, chao. No hay para qué complicarse. La misma tabla, pero va a estar el Subaru. Así que eso, a ver si carga. Por Dios, carga. Carga, diablo. Dale, ahí cargó. Tiene marchas de tipo grupo A. Una relación bastante alta. Al menos... Bueno, no sé. No, igual se puede conseguir una. Entonces más o menos media. Tiene neumáticos de rally. También hay unos semi-slicks. Semi-slicks. Combustible, caída, compresión. Tiene una... Tiene los frenos bastante atrás. Tiene bastante atrás los frenos. Una altura decente. No sé si nos va a servir mucho para este rally, pero esperamos que sí. Entonces vamos a empezar. Vamos a acelerar el auto y vamos a contar hasta 3. 1, 2, 3. Go. Se murió. Se ahogó. Bueno, vamos a estar por acá. No sé qué temas de conversación iniciar en este momento, pero voy a manejar, listo. Me voy a concentrar, voy a manejar y listo. No hay problema. Aquí saltamos con cuidado. Colocamos cuarta. Frenamos. Salimos a tope. Uy, al límite. No, que me voy largo. Y ahí está. Bueno, disculpen los problemas de lag, que además están afectándome a mí porque yo igual estoy teniendo lag. Bueno, cuando me refiero a lag me refiero a los FPS. La grabación debe tener algunos problemas con los FPS al mismo tiempo que yo, así que se los digo al tiro. No sé por qué, pero en este rally como que los FPS mueren heavy. Como que está mal optimizado. Igual. Ya, bueno, ya que se le va a hacer. O sea, es como... ¿Qué se le va a hacer? Aquí salimos a tope. Con cuidado. Acá frenamos. Uy. Que casi nos matamos. A tope, a ver.
Ah, eso sí, que igual amortigua súper bien. Eso quería decir, que amortigua súper bien este auto. O sea, los baches prácticamente ni los siento. Uy, qué buena me salió esa. No, no te caigas, no te caigas. Pero me gustó ese sobreviraje. Muy piola. Acá frenamos. Se está yendo un poquito el auto de nuestras manos, ¿no? Tengo miedo porque se me está yendo un poco de las manos. Estoy sobrevirando más de lo que quiero. Aquí aceleramos. Aquí empezamos a frenar. Al menos a mí me sirve. Estoy haciendo las frenadas más temprano de lo común porque tengo miedo, básicamente no me quiero estrellar. A ver. Aquí frenamos. Y nos metemos para adentro. Para adentro. Aquí. Bueno. Como que el giro me salió mal. Se me murió el motor. Cuando no se aceleró. Que lo metemos por acá. A ver qué pasa si lo meto por acá. Lo copia como si nada. Como si nada. Así, paso por encima y ya está. Ni un problema. Copia los baches y todo como si no hubiera nada. Me encanta cómo están hechas las suspensiones de este auto. Cómo las hicieron para hacer el mod. Es como una... Desde donde yo descargué este mod es una página. Y generalmente son modelados de otra gente que después ellos van y editan y las físicas también. Entonces quedan violas. Es una página llamada... O no sé, porque tal vez sí son modelados de ellos. No sé, realmente yo no sé. Pero por el momento creo que ellos como que los editan. Descargan mods de autos de rally y ellos editan las físicas para que sean más de rally. Ese es el punto. Pero... En realidad yo no sé. Bueno. Si no piso la hierba para que no se me active. En cuestión, todo piola, ¿no? Pero sí eso. A ver. Ya, aquí tenemos que frenar. Lamentablemente aquí tenemos que frenar. A tope salimos. Tengo miedo porque están muriendo mis FPS, entonces no tengo tiempo para reaccionar. Y acá empezamos a frenar. Aquí se frena fuerte. Nos metemos para el interior. De aquí para el otro lado. Y salimos. Piola. A tope. Por Dios, me estoy concentrando demasiado. Se me está dificultando mucho. Más de lo que esperaba. Aquí descendemos. Y aquí hay una... Aquí está el giro este. Que hasta cierto punto odio porque generalmente me caigo por ahí. Que tope. Ay, recuerden, los viernes y sábados. O los viernes o los sábados hago stream. Y a veces me salto semanas, me disculpo por eso, pero generalmente o el viernes o el sábado, una vez por semana, hago un stream. Como para que la gente se una. Lo hago... bueno, no sé a qué hora, pero lo hago tarde, ese es el punto. Lo hago de noche. Streameo de noche para jugar un ratito. Y eso. Así que
O es un viernes o es un sábado cuando streameo. Y es en la noche, generalmente, así que... Ya saben, están invitados a esperar ese día. Bueno, aquí... Nos metemos por acá. Y acá podemos tomar esto prácticamente a fondo. Pero... 7, 10, 3, 1, 3. 7, 10, 3, 1, 3. Creo que hemos superado todos los autos. Déjenme ver mi teléfono. Sí, creo que sí. Si no me equivoco, lo hemos superado todos. Así, todos los autos. Sí, sí lo superamos. Porque el Audi 4 tiene un tiempo de 7:22, 3:25. Y el Clio un tiempo de 7:25, 1:28. Y este hizo un tiempo de 7:10, 3:13. O sea... O sea, se nota la diferencia. Se nota la diferencia en cuanto a suspensiones. Copia diferente. No, no tiene tantos problemas para copiar el cómo se llama el asfalto. Me ha gustado mucho este auto. Me da risa, se ha llenado de tierra. Se ha llenado de tierra el auto. Se ha llenado de tierra. Bueno, pero sí es eso. Así que nos vemos la próxima vez. Adiós.